Ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗтӗм Раҫҫейӗпе, вӑл шутра Шупашкарта та, «Кино каҫӗ» акци иртет. Ҫак кун кинотеатрсемпе культура ҫурчӗсенче, вулавӑшсенче пултарулӑх лапамӗсем ӗҫлӗҫ. Ҫынсен сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн «Кухня. Последняя битва», «28 панфиловцев», «Время первых» кинофильмсене кӑтартма суйласа илнӗ. Пӗчӗккисем валли «Снежная королева» мультфильм пысӑк экран ҫине тухӗ. «Кино каҫӗ» акци кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Вырсарникун кинофильмсене пур ҫӗрте те тӳлевсӗрех пӑхма май пулӗ.